Hi guys, apni khan sob manu bhal pai thaka hope kuri ase, aro sob te I love you de. Moi ke ena koi thakise, apni la bosti khan bi dekhabi na, church khan nohoile toh union office, council hall, etu khan bi dekhabi na koina moi ke enaka comments di thakise, aro phone bi kurise. Khali Obe bosti kile dekhai ase, apni la bosti khan bi dekhabi na, ena koi thakise. Toh aji toh moi la bosti khan dekhai dibo. First toh church dekhai dibo, church banai ase, aro moikhan la church la head mistri ase. Aro alag alag bosti khan bi moi cover kurina dekhai dibo. Aro etu church toh banai na kiman sal hoise, aro complete howa nai, complete hobole karne poisa khan bi kiman lagibo, aro ki ki lagibole ase saman toh etu head mistri ke hudibo, aro tai para kowai huni thakibo apni khan. To etu church khotom hobole etia last 2-3 month ase, etu te khotom kuribole try kuri ase. To etia color plus aro ki ki last complete hobole time punchi ja para ekdom taratari kam kuri ase. Hobo na nohobo, para tak try kuri ase. Kintu bosti te dukh besi thaka nimite tai khan bi besi dukh pai ase. Etu para moi khan bi besir bhag adjust kuri kena ja para timing hi besi long time ja ase. Hoile bi para tak tai khan bi parise aro khotom kuribo, enekai bhabna kuri ase. 2019 te shuru hua laga, etia tok lockdown para tai khan ke ekdom dukh dise, hoile bi parise tai khan bhabna nisina, hoile bi nopunchile bi olop to kom hoile bi, kintu khotom to hoi ase, hoi jabo. To this last 3 month this year e khotom kuribole try kuri ase. Sabo keneka hobo, Ishwar para keneka kuribo. Aro manu kiman jon bohibo pare? 1200 target. Acha. Manu etu capacity ase. To kita khotom hobo nisina ase? Khotom hoi jabo, mane etu sale hoi jabo, hoile bi etu to sob moi upor te nohoi, bosti upor te bi ase. Moi to paribo, kintu bosti khan keneka hobo, etu upor te ase. Thank you. Apni khan kowa hunise, ki ki koise, etu head mistri para kowa nisina bosti bishi chutu ase, moikhan bosti toh. To bishi try kuri ase, 2019 para shuru kura toh 20 aro 21 toh lockdown thakise. To etu time te toh kam kuribole para nai. To ekdam serious hua toh joa sal aro this year olop serious hoi kena jai ase kam te toh. To bidor khan bi aro bahar khan bi moi dekhai dibo, ahibi. Moikhan bosti hoile toh bishi chutu ekta bosti ase. To bosti major te kiman jon service kurina ase, tai khan laga ene half payment, half payment ene dui bar, tin bar enaka uthai na, aro public khan te bi donation enaka uthai na, household te kunuba khan te family opor te sai kena, kunuba khan te 30, 40 enaka donation uthai kena, eki level te nohoi kena uthai na ase. Bosti manu khan bi family hisab te sai na, kunuba khan te 15, kunuba khan te 20, kunuba khan te 30 ena kurina donation uthai ase. Enaka uthai na hi enaka church tu etia la condition te tu enaka ase. Donation utha la tate la poisa para hi enaka bana la ase, alag income source eku bi nai. Etu opor te moikhan bosti ke toh service thura manu khan bi eman tu nai, below 50 hoi thakibo manu bi service thura bi, aro public khan bi moikhan bosti ke toh business line bi bhal nai, business kura manu ekjon bi nai. Etu para kheti kuri ase. Etu opor te ekjon ekjon la kheti te hajira jai kena tate la poisa kamai kena church ke donation utha la tate la enaka derai ase. To church laga condition toh etia tak moikhan bosti ke enaka ase, sabo pare. Head mistri para koa hisab te toh etia toh bosti manu khan opor te ase koi ase. To moikhan para hi, bosti manu khan para hi dise koile toh etia ki ase koile toh apni khan dikhi ase, window bi banabole ase. Window bi bana nai, aina khan bi etia tak order kurise na kura nai, etu khan bi moi kobo napare. Hoile bi etia ceiling khan toh pura enaka dhali kena ase. Aro yate toh sabi, etu toh ekdam bhal ase, etu toh pura complete hoi kena enaka ase. To yate color khan toh ki ki apply kuribo, ki ki lagabole ase, etu khan toh kobo napare, hoile bi full complete oha piche te apni khan te bi moi bhal para dekhai dibo, kina kina banabole ase. Aro etu design khan bi moikhan bosti manu khan toh eku napare, alag alag manu khan hire kurina hi moikhan enaka banai. Sabi, etu khan bi alag bosti manu khan mati ani na hi enaka bana la ase. Moikhan bosti manu khan sida sidi ena design nohoile tu kiba khan bana tu napare, hoile bi alag manu khan bi pura enaka door khan bi aro etu khan design banabole bi alag alag manu khan mati na enaka banai na bi kam kuri ase. Dikhi ase, 1200 capacity ase. Yate church bitor te bohibole la toh, yate opor te bi ase, opor te bi dekhai dibo, aro etu bahar te bi building ta ase. Etu pra opor te jai kena olop bosti bi olop view kuri dibo. Etu opor te aji toh pani bi gira ase. Etu pra bhal pra bi view noho nishina ase, bhal pra bi nidikhibo nishina ase. Etu hoile bi moi para tak bahar khan bi bosti khan olop dekhabole try kuribo apni khan te. Etia opor te jai ase step te, apni khan sai thakibi para tak, aro kunuba khan notun thakise koile toh subscribe kuribo napahoribi, aro share kuribi para tak. Aro moikhan laga church khotam hobole karne, ena moikhan ki kam kura ase, etu sob khotam kuribole karne, aro poisa la line te bi rasta khuli dibo na, apni khan hodai prayer pra madad kuri dibi. Apni khan sob bhal pra sabo pare. Yate bi banabole ase. Main tu bosti major te ki ase, bench banai pura complete hoi kena ase. Bench toh banai loise. Toh alag khan toh eku complete hwa nai etia tak. Toh bench toh pura ready ase. Hoile bi bench ke colour he mara nai etia tak. Colour khan maribo na, mari dia piche te anibole ase. Aro main tu ki ase, yate bi floor bana nai, niche te bi floor khan bana nai. Etu piche te ene complete hoi jabo. Complete hwa piche te aji te face bi eman mood bhal nai. Kile complete hwa nai. Etu tu complete nohoile tu kitia bi khushi napai. Etu tu hoi bosti laga ase, hoile bosti la tu moi lagai ase tu na. Etu pra eman bi khushi nai. Hoile bi ek baar tu smiling face bi moi dekhai dibo apni khan opor te. Etu khotam hoise koile tu. Opor te jai ase moi, apni khan bosti khan bi bhal pra sabo pare. Etu moi la bosti tu etu ase. Aji tu pani bi giri ase, pani nigiri na din bhal hoise koile tu bosti bi pura cover up kuribo pare yate pra hi. Ekdam aram pra bosti pura cover up kuribo paribo thaka. Hoile bi aji tu pani bi giri ase, eman bhal pra nohoi na dikhi thakibo, hoile bi apni khan bia napabi. Etu alag alag bosti khan bishi dikhibo thaka ase. Etu side te Changlangshu, Muknyakshu, Pesau, Tabu, aro Longleng khan bi dikhibo thaka ase. Aro yate Chakphang, Angchang, Angphang etu khan bi bhal pra etu side te bi ena dikhibo thaka, hoile bi etia aji toh cloud pra pura enaka cover up kuri loise, toh upai nai. Yate sisajit khan toh pura bhal pra dhali kena ase. Apni khan dikhibo pare, blue colour pra apply kurina ase colour khan bi. Moi opor te jai kena aro dekhai dibo. Etu bi opor jaga la room ekta ase. Oh, yate toh plus kurina ase. Enaka banai kena enaka ase. Bosti hoile toh bishi chutu bosti ase, hoile bi moi laga baba khan, moi laga grandfather khan, aro kiman church leaders khan ase, aro kiman dangor manu khan ase, moikhan bosti toh bishi appreciate la kotha koi ase moi. Kile bosti toh bishi chutu ase, hoile bi tai khan pra 1200 laga capacity bona toh bishi khushi paise. Kile tai khan toh ajikali manu hisab te toh ekdam population bishi chutu ase, hoile bi tai khan pra toh mane kali busong next generation te dukh napabole karne ajikali chutu banaise, ajikali la capacity hisab te hoile toh kali busong dukh pabole ase koina tai khan enaka ekdam dangor church enaka banai dise, dimag bishi bhal ase koina moi bishi khushi pa etu janai dia ase. Apni khan bhal pa sabo pare aro kile koile toh bosti ke toh sabi, moi bhabna hisab te toh more than 1 crore, 1 crore opor te toh jai thakibo etu church bana ke, moi bhabna hisab te. Kile apni khan sa hisab te toh design bi bhal nahobo pare, hoile bi church bi eman decorate bhal nahobo pare. Kile poisa toh bishi jai ase, sunari pra ani, sunari pra moikhan bosti tak Tata hire kurise koile toh ek pra aha ke hi khali gari te hi 28, 29,000 enaka gari hire te enaka jai ase. Etu pra poisa toh bishi enaka jai ase. Etu pra apni khan bi prathana pra madad kuri dibi moikhan bosti te. Acha, Utu side te bi dekhai dise, aro etu side laga bosti khan te enaka ase. Etu moi la ghor bi dekhai dibo thaka hoile bi, moi la ghor tu etu para back side te ase, church back side te hoile bi nedekhibo. To etu side te bi enaka ase, bosti tu, moikhan la bosti tu sobse ucha tu moikhan bosti ase. Pura moikhan area te pura cover up kuribo pare, alag district bi dikhibo pare, Longleng, Tuensang khan dikhi hoile bi aji tu pani gira karne bhal para cover up kuribo napare. Enaka ase, moikhan bosti khan tu bishi bhal ase, flower khan bi bishi enaka jaga jaga te hoi na, sob jaga te flower khan bi enaka lagai kena pabo. Aro winter season punchise koile tu yate bi rasta kinar kinar te na flower khan lagai na thaka bi, tate flower khan ekdam bhal para, ekdam moja para olai jabole ase. Eta toh olop bosti view dekhai dibo. Sai thakibi, yate para back side para he cover up kuribo. Etu back side ase, etu side te enaka jaise koile toh, etu yate etu side te age te koa nishina Angphang, Chakphang, Longjang khan thakibo. Enaka ase. Enaka thakina sabi kunuba khan toh kheti para bi ahi ase. Enaka pura ekdam din bhal hoise koile ekdam bhal bosti ase de. Mane niju la bosti ase, bhal ase koina toh kunuba khan toh kobole sorom lagibo, hoile bi moi bhabna hisab te toh moi la bosti toh bishi bhal ase koina bhabna kuri kile, iman iman ucha ase. Etu opor te alag alag bosti khan bi ekdam bhal para dikhibo pare. Hawa bi bishi bhal ase, and then moikhan bosti para bishi bosti para enaka lui kena ase pani khan bi. Moikhan bosti ke pani tu khula ghor te bi dukh nai. Moikhan la bosti tu ekdam ucha hoa para tu moikhan la bosti para more than 10 villagers ena la bosti khan para moikhan la pani khan enaka khai ase, lui kena ase takhan. Hoile bi eku dukh nai. Aro janwar khan bi bishi ase. Moikhan bosti te buila bi moi mokai khan khai dia bear ba etu khan bi dekhai ase. Janwar khan bi bishi thakibo moikhan bosti te. Aro hawa bi ekdam fresh. Aro sabji khan bi ki ki la hoile bi vegetables alag alag, jongol la bi niju laga bi ekdam fresh enaka wala la bosti ekta ase. Ekdam blessing howa la bosti ekta ase de moikhan bosti toh. Apni khan bhal para sabi de. Moi aro time paise koile toh union office khan aro council hall aro Bolna church khan etu khan moi pura apni khan opor te cover up kuribo try kuribo ahibi. Pura ena sabi ekdam sundur ase aro ghas khan bi ekdam fresh, bamboo khan laga bi aro flower khan bi ekdam fresh enaka dikhibo pare apni khan. Aro parise koile toh morung khan bi moi enaka apni khan opor te update kuribole dekhai dibole moi enaka try kuribo. Eta toh end up kuribo. Bishi jun para koise, apni ke toh eman jun para support kuri ase, eman jun khushi pai ase, video upload nokuri na ki hoise koina, enaka bishi jun para moi ke phone number thaka khan toh phone kuri na kiba kibi koi thakise. Moi ke olop gas problem hoi kena, etu bed bi olop bhal thaka nai condition, toh etu opor te pani bi bishi giri ase. Etu para moi alag alag jaga te jai kena bi video khan banai dibo para nai, dekhai dibole para nai, so sorry. Aro jokale around 11 te hobo naki, 11, 12 majot te hobo naki, ekta army te ja moi laga purana sathi brother Muikai, tai para bi phone kuri na bishi biya paise de, kali din te ji hoile bi apni khan la church aro apni khan la bosti ki hoile bi view kuri na dekhabole olabo de, etu dekha na koile toh biya pabo koina tai moi ke enaka phone kuri na moi ke koi thakise. Bishi thanks dia ase, eman tak moi miss kuri thaka toh, aro eman tak moi ke enaka support kuri thaka toh bishi thanks dia ase. Apni khan opor te toh moi dibole toh eku bi nai, hoile bi apni khan para toh moi la video sai ase, apni khan video sabo toh moi ke busa ahibo. Etu lui jai kena hi khali moi la bed karne nohoi na, moikhan theng hat bhal thaka khan toh khai na boi ase, hoile bi kunuba kheti jabo napari kena, kam kuribole napari kena thaka khan, dukh pai na thaka khan te modot kuribo try kuribo, YouTube te poisa ahile bi para tak enaka cover up kuribo try kuribo. Moi ja ja bosti te kiman tak pare, theng para hobi, gari para hobi, para tak enaka jai na moi pura enaka cover up kuribo try kuribo, nimura tak moi hodai apni khan opor te video toh ani thakibo, murise koile upai nai. Toh itya koa nishina, aji toh eman smiling face nai kile, bishi bosti bi bishi chutu ase, etu opor te church itya tak khotom hua nai. Hoile bi moi la smiling face toh ek baar apni khan opor te ahabole ase. Etu color khan mari di kena etu khan church te design pura banai dia piche te ekdam smiling face, kotha bi nokoi na khali hasai hasi na apni khan opor te bi moi ek din dikhi bole ase koina etu janai dia ase. Aro church te kam kura head mistri ba kiman jokali khan ase, takhan opor te bi, aro moikhan etu church leaders khan aro public khan karne bi ki kam kuri ase, bhal ba success hobole dibi, bhal rasta khuli dibole dibi, etu church bhal khatam hobole karne koina pratna pra chat kuri dibi koina etu janai dia ase. Thank you everyone. God bless you all. Next video te log pabo. Bye bye.